Hallelujah. Praise the name of Jesus. Ia pi ia lava le alofa maleanga leo le tua. Ia ile nei fo ia soma tango fie. Wa whapena ona tātou wheiloa iai. Ia ile manuia whaasoa mai o le atua. Ia o le pol kalame le nei. Ia pole au nanga fo le nei. Ia ale Faugagana o le Malo o Isaraelu. Ia mua la bala ona whaatalofa atu. Ia ma whaawheiloa i atu. Ia ile pa ia ma le mamalo Samoa. Pa anga fo ia le nei pol kalame. Ia ile susua i o sunga i whawhiangainga mo o tau whatua. Ia o wasenga i tamama tina matua. Ngata fo i lea ia i whaatalofa atu. Ia ma whaawheiloa i atu. Ia ile tātou CEO au na le atua Pastor Mike. Ia mana whatua ia Sarah le ne na vaenga le aso. Ia vi ia le atua whaatalofa atu. Ia ma whaawheiloa i atu. Le polo kalame o le Faugagana o le Malo o Isaraelu. Ia i le suafa mamalu. Le suafa sili, le suafa sili suafa umalava. Le suafa o Yesu Keriso. Ia whaatai le atua. Ia ona o le nei avanoa. Ia ua whapena ia ona tātou toi wheiloa iai i lunga o le tātou polo kalame. Pei ona iai le nei aso. Ia evi ia lava le alofa maleanga leo le atua. Whaatai lau talo. Tai fo i le tapua inga. Whaatalofa atu. Whaawheiloa i atu i seo maa ua e ka le sia pele. I le li o le file mo ia vi ia le atua. Ai o le au nanga le nei. Ia le Faugagana le Malo Isaraelu. Ia whapena fo i ona iai. Ia i le nei aso. Ia e le tu ina atu la i le au na le atua. Ia e whapena ona saunia se talo. Ia e tu ina atu ai le amataina o le tātou polo kalame. Fia lava ia te oe lo mātou atua. Whaaftai i lo alofa malo wanga le lei. Whaaftai te le lava i le avanoa. Ua whapena ona e saunia ma e tāpena ina mo i mātou o lau whanau. Whaaftai ona o le nei aso mātango fie. Ua e fua ina mai mātou wa ai wa benga. Ai maiso le alofa maleanga le lei. O le wha maoni o lau fio. Talo ta mai le amataina fo i o le polo kalame o le Faugagana o le Malo o Isaraelu. Talo matu ina atu ia te oe le amataina o ngā tonu se o fo i lona whai wina. Talo fo i le taimi e whapena o na whaasoa ina i fo i le mata upu. Ia iai le anga le lei o lau fio. Anga pa ia. Whapena o na e whaamanatu. Maisera ngā luenga re fisoso ansili. Mātou te mana o mia ai o nganga pa ia. Whamanuia i lau o na ia Pastor Mike. Maise wharitua ia Sarah male no fualo. Au na umalava le atua mwharitua. O lātou fo i o ngā solo mai lungo nei platform. Ia i lau whamani ianga tama. Alofangia fo i ia. Le ala leo fo i maise o mātou atunu o Samoa. O lo whapena o na mātou whaipaanga whatas. Ia i lau whamani anga tama. I lau au na malwhatua ia e maise o le Remnant Christian TV. Lo mātou atua. Lo whangia se o mātou atunu o Samoa. Maise o nei atunu o mātou nonofo ai. Manatua lo nu o Isaraelu. Ia i lo wanga le lei malo file mo. Talo tama. Tuina atu ia te oe. Le amataina o le nei polo kalame whamangalo fo i so mātou whaleton. I le manolo toto Yesu Keriso. Amen. Amen. Ia vi ia le atua. Ia o le avanoa le nei. Ia o le atu ina atu lo i le au na le atua. Ia awale tātou mata upu. Pe ia na iai ia le tātou polo kalame. Ia i le nei aso. Hallelujah. Taftai le alofa o le atua o tātou toi wheroa i lo monuu. Ai le tua o no. Whaftai fo i le alofa o le tua. So i fua manuia ma le langi e mamai di pa ia ma le mamalu.
Ia o se o tātou atunu upele o Samoa. Le ngata I Samoa, sifo Samoa I sae. E me se fo iso Samoa ta ape I atunu e fia o le lalangi. Ngata fo I leo nisi fo I mawhai o na o ai le malosi o le tātou porkalame, masani a solulu a whape nei. Ia o le Faugagana o le Malo Isaraelu. O le lua no fo I ngā tupu mtau koe lua sifuruma le ono. Ia le ane a whaauau mai le taimi muli. Ia sa tātou taranoa I le Faugagana o le Malo Isaraelu I le tupu lea o usia. Manatua na tātou taranoa e lua vai aso taruai. Tupo usia I le taimi na lua I whiriwhiri ai e le nuu o iuta. Ina o sifuruma le ono na tausanga. Ia ina ua oti ron tamā. Ai ina o whiriwhiria ma tō fia e le nuu. Tusai ma le wala aunga le atua. Ma le whina ngalo le atua. Ia o le asa le leile amataina o lana nofo a inga. O me tausanga o iai le tupu le usia I le taita inga o le nuu o le atua. I le tua inga I utampeni a mina. I le tua inga I lalo ni me ta o le Southern Kingdom. Ina ua vai lua le nuu o le atua ina ua umartaimi o Solomona. Sifuru lai tua inga le pito I lunga le Northern Kingdom. Ia o le o Isaraelu na whaingoa ai. Ia a o lalo e lua ni tua inga o Utah whaingoa ai. Ia o le unga tupu na lea o le vaenga lea wo o mai ai le Faugagana o le Malo Isaraelu. Na a mata la le nofua inga le tupu lea o le leima manuia. Nanga whaasolo mai le taimi fo I o lona tamā. Sava ai ei pēr na ufai atu le taimi o sola. Sava ai iai le tupu au tupu wane. Ma tilo iai mawava ai ai. Le taimi o sifuru ono na tausanga o na tōwhia le whai matupu. Na matua I le lei o na sa pape nā o na toe whaafo I tangata I le atua ma sa ili le atua. Mai loa na whesiri mwhaatari I le atua. Mai loa na whaalangolango I le atua ma whaia mea uma. E tusa o finangalo le atua. Lima sifuru ma le rua tausanga o lana nofo a inga. Au whai o ia ma tupu o Utah. E tai ane o le Faugagana o le Malo Isaraelu I le nei aso. O le nā toe whaitau e tina whai posifuru lima e so o mai ai le porkalame na wa mai atu I le rua vastaru ai. Ia ma a mata I le tātou porkalame I le nei aso lulu whaamon. Amen. Ua whaia e ia I Jerusalema o mea e whana ai. Ua mawhauwhauina e tangata poto I ngā ruenga. Ma tuu ai I lunga o olo. Ma lunga o tuli manu o le pā. E whana ai u ma maatitele. O atu lona longo I mea mamao. A wae ma eu le sosoani ia te ia. Ua o ina maa losi lava o ia. Ua o ina maa losi lava o ia. Wale aise mea e whaale tonu I le taita inga usia. O tangata na lato ngā rurue whaatasi. O tai na lato ngā rurue whaatasi. O ali sili. O lato e tai au. O I lato o au tau. Mo fita tau ma mea tau. Ma mea umalava wale ise mea e mativa I le taita inga. A le tangata usia. Wa iai matangata popoto, wa iai tangata malolosi, wa iai tangata totoa, wa iai tangata e lava le tō whā ma le whautanga. E whautuaina ma ngā lulu e whaatasi I le Malo lea o Isaraelu I le vaenga pito I nalo Isaraelu. Nea na whai ei usia matupu.
mo o i lafu manu mo o i au pa lea wa toi whaitau whai po sifuru marerima e so o mai ai whai mai ua whaia ia Yerusalema i mea e whanai ua mawhauwha wina i tangata popoto i ngā ruenga ma tuu ai lunga o olo ma lunga o turi manu o le pā e whanai u ma maati tele o atu lona longo i mea mamao a wae ma eu le whasosoani i a te ia o ina ma losi lava o ia. In Jerusalem he made devices invented for use in the towers and on the corner defenses so that soldiers could shoot arrows and hurl large stones from the walls. His fame spread far and wide, for he was greatly helped until became powerful. Uzziah, the king of Judah, became so powerful, or became powerful. Why? Because he received help, or he helped a lot, or he was helped a lot by everyone. Maina ia, ona o ina ma losi lava o ia. A o lea a fai tau fai pois furma le ono, o le fai pois furma le ono, le tusi lava lea e o le losu ma le tolu. O lo iai se fe au tā ua o le Faugagana o le Malo Isaraelu. O le nei vai aso se vai aso tā ua i le 𝚗𝚘𝚙𝚢𝚅 𝚘𝚑𝚡. E uina ua lewa na maea, ua oma, ua fai, ua tau nuu, ua fai le nei mo tātou 𝚘𝚘𝚡. More than 2,000 years ago, Jesus died on the cross. He was buried and resurrected victoriously again on the third day. But o le 𝚗𝚘𝚙𝚢 𝚘𝚑𝚡, o le vaiaso nei o le vaiaso tā uai. Na so salen te atu nei le sa fola i lau pama. Fola i lau pama ma ofu ma mea uma le malanga whaatupo Yesu. Le malanga whaatupo Yesu o inga i loa ai o Yesu o i o le tupu o tupu. Ma le li o le tupu o le langi man lau langi. A o le malanga whaatupo le a le tupu. O le watu le o le au o taimi o no pōpua ngā. Taimi o pōpua ngā ma o tui taimi o le awhape nao na sasa ma whati ngā ina, amor sa tau ro mawhampa u, tau runga sa tau, ma maliu, ma tanu mia, aina toi tū manu mano. Vai aso re nei, pe ono vai ato re vai aso tā ua tele, i le 𝚗𝚘𝚢 so se tangata tari tonu ia Yesu tupu. O Yesu o le atua, o Yesu le whaola, o Yesu le toniola, o Yesu le laveai, o Yesu o le whaasauloto, o le whaamangalo, anga sala tangata, o le whaamaro lo mai umalava. O Yesu o ia o le li ia lofa. A o le Faugagana o le Malo Isaraelu, whai mai, ua tupu le malosi o le tupu. Ua malosi, whai mai ua o ina malosi lava o ia. Ai whai mai le 𝚘𝚘𝚡. He was greatly helped until he became powerful. So se tangata lava sa moa marsila mai moa mai, so se tangata lava e tele le whasosoani ai a tangata. O lo si o mia o ia. Tele le no tamawa inga, o no malosi, o no mamaru, o no tautia. Whai mai e malosi na tangata le na. A le mewa tupu i le la umong whai taula i e wha maungia ai, o le whaau le Faugagana o le Malo Isaraelu whai mai. O a tupu le malosi o le tangata o Uzziah, o a mafua ai o na wha maua lunga no na loto. O le wha maua lunga na o le loto o le tupu lea, na mafua ai o na pau.
ona pa maua lalo rona taimi. O man fai tau leo tusi wha mau ni ai. Na a mata mai o le lei langa sai loa sa ili ma wha moe le atua. Pa mai loa le langi a le atua maua fisosoani mea umalanga. E ona ufai atu. Awa a vea la mea na ma mea o wha mai wa tupu wairo na malos. Wa vera tupu oro na malosi ma wa matautia. Ma mea wa wha maua lunga hai le loto. Wha maua lunga na le loto. Wa mafu ai ona pa maua lalo le whai unga ona na taita inga. Le whai unga ona na walau ina as a king. The end of his ministry or his work or his leadership as a king of Judah wasn't good. Ele. Nga o artemi nga oti ai. Ele foi whaingo le oti lea. Nga re umanta tō whai taura tuspa ia. Wha mau ngi ai. Ma fua me sea. O ngā wha maua lunga le loto. O le whi awar whaunga ngana o le Malo Isaraelu le nei aso tauranga longo mo tato. O le wha maua lunga le loto. E ma fua ai ona pa maua lalo le taita inga le tangata. Ma sos kangaka lava. Sos tangata lava. Wha mai le wha upunga wha parangi pe tau tui wha upunga wha parangi. Wha mai pride leads to downfall. O le wha maua lunga le loto le tangata e ma fua ai ona pa maua lalo. Aisa langa e ma losi ro tangata ta mau a inga tele le mamalu tele tangata e langa o inga tangata tupu ro le ma losi no na loto malo na ma fau fa mai roa e le o papelo nia tele ere no fai e ro ma losi ai ngalo e tangata e le so ma losi o le ma losi mai le atua ya na fai tau tina fai pesuma le ono ua ma losi o ia o na wha maua lunga ina leo lona loto. E ui ai I lona malaia. A ua ia ngasala atu I le alii lona atua. Walu watu I le malu o le alii. E wha amu ai mea manongi I lunga o le fata. E wha amu ai mea manongi. But after Uzziah became powerful, his pride led to his downfall. He was unfaithful to the Lord his God and entered the temple of the Lord to burn incense on the altar of incense. Ne fai mai ne fa sa moa fa mai ua malosio ia ona fa maua lunga ina leo lona loto e uai I lona malaia a ua ia ngasala atu I le alii lona atua waru atu I le malu o le alii e wha amu ai mea manongi I lunga o le fata e wha amu ai mea manongi. Nea wa tupuro na malosi a o le malosi le nao wa mafua ai o na wha amu lunga no na loto o le whaungangana o le Malo Isaraelu tau longo atu por kalame mare upu ale atua. O le malosi o le tangata, e le o le malosi, whaine ne mkwa malosi ai mea uma le kingo man. A o le malosi o peongo whai atu, wa le aise mea popole e loto. Wa le aise mea mativa ai. Wa le aise mea, wa le awa a vele menga, ma mea ua wha maua lunga I le loto o le tangata. O le wha maua lunga na le loto usia I le ufai tau tuspa ia. Wha mai ua mafua ai o na ngasala o ia I le alii le atua. Cause him to sin against the Lord God or the Lord his God. Ua mafua ai o na ngasala o ia I le alii lona atua. Sa moa marisira mai moa mari whaafonga mai o le whaunga ngana o le Malo Isaraelu a wha maua lunga o tātou loto o ngō mea waka ko maua
wa nga sala i rore tangata i lumo o le atua, wa mafua mai, wa ngalo i le tangata le atua. Au i le mene o nofo ai ngā tupu, o le tara noa i le taita inga le tupu. Tala noa, taita inga le tupu. O au le taita ai, o le tina le taita ai, o oe le taita ai. I wha maua lunga no le tangata i rona taimi, i rana taita inga o nuu, a inga, o Malo, e kalesia, company, wha potonga, o whatever, a onga ma mea uma. E maua lore ta maua inga maua le maa losi, maua mea uma lava wa so longa le lei, wa alu le lei wa manguia le Malo, wa manguia le kalesia, wa manguia mea uma lava i langa taita inga, a kupu rola me fa penga ai ese mar ma fa o le taita. A tō taita. Ka ko wanga sala no i rumo le tua. A le anga sala la usia, le so solo lo mai a i li wha o manga o foi upu. Whai mai, wa alu o ia i le manu manu. Wa alu e a le manu manu. Wa alu e wha amu me manongi i runga o le whata e wha amu e me manongi. Po runga le lau lau e wha amu e me manongi. O le arme o se i le alu o usia i le manu manu. Wa se le alu a le tupu o usia i le manu manu. Nanga lau se anga mea walu e fai le manu manu. Walu e fai le wha amu unga o mea manongi i runga o le whata e wha amu wai mea manongi. Ai le sanga mea na ngai fai. That is not his calling. Nera fai tau le tina fai pusu fitu. Ona muri atu lea ia te io Isaraelu le fai taulanga. A toa ma fai taulanga le li e toa valunga fulu whatasi mai ia. O tangata loto tele. Ma sifun mana valu. Ona la tau te te lea ia usia le tupu. Wa la tau whape atu ai. Usi ai. E te lea ia ona whaamua mea manongi i le alii. A ole au fai taulanga o le whanaunga a rona. Ua whaapa ia ina i la tau. E whaamu ai mea manongi. Maliu e se ia oe i le malu malu. A ua e anga sala lava. E le o ai ia te oe se mamalu mai le ali i le atua. E le anga le alu i le manu malu. A le mea wa le anga i le alu o usia i le manu malu. Ona ua alu i le manu malu. Ua wha maua lunga no na rotu. O le winga o le tala ua alu i le manu malu. Ua wha maua lunga no na rotu. Ua se ai maanga sala ai do mo le tua. O ngā walu waku fo i le manu malu. Ua ese anga mea o fai le manu malu. Why? Because he went to the temple with pride. With a high mind. E ai masesi lava e kasi. E koe ko kusa ma pule lava u. I le malo a koa le ngei ma mea uma lava. Ai ngalo ai. Wa wha maua lunga no na loto i le lava ma ne atua. O le winga moni ngā o le ngeiva yaso peo ngau whai atu. Wa ngalo ia a tamu le tala le atua. A ua mana tua e a tamu ngā o le tala lonto o lua. Ma fua mai e sa o na ua wha longo le tina i le musumusunga ki Apollo. Wa mo moli mai ai. Wa le amana ia ai e le tangata le atua na whaia o ia. Adea. Wa maua rore maa losi wa tupu tere le maa losi. Wha maua lunga le loto. Wa se rore me wa whai. Wa alu le manu malu o le atua wa se ai le mea whai. Ai ngalo ya usia. Wa umana to tofi e le atua tangata uma. Wa umana tu mata manga e le atua le vala aunga ma le tō whinga ma le whina ngalo le atua. Tātou sa moa le whaunga ngana le Malo Isaraelu. E tātou te ngaru lue pe o le tala la apostolo Paulo. E tā mo e lawa le tangata i runga o langa lainga. E reise mea la a se fua le lainga le tupu, ma le lainga le awos taulanga, ma le awhai taulanga.
Fai mai la ia ua muri atu ia Isaraelu. O le fai taulanga sili. Ma isi fai taulanga e valusfulu. Wa muri atu i nanga tupu mena waru ni maru. Ai wa kunga wa esen mea na tua tupu rea mga ia loto finga le tua. Ai la tua tupu wa purea wa ia ia ukango kuroi le ipu e wha amu wai me manongi i lunga le whata e wha amu wai me manongi pakuro i marfaukuanga wauna le tua o stauranga. Ele ai a o e wha more king, Mr. King, that is not your calling. Your calling is just to lead the nation. The temple is for us and the descendants of Aaron, the children of Aaron. We are priesthood. We are priests. O mako ngaruenga lea. The temple is for us. Please, Mr. King, leave it to us. I was a sere mafau o le toi ina. O mafua mai o ngō o le mafau ngafa i le tua. O le toi nofo i ralo ma toi mafau fau. Ai te ilo o le mafua anga la i o ngā ngofo le ngofoa la o le tupu. O le nofo ari. Why? Because o le ko finga ma le bala wina le atua. A fai o e ma o le tai, so se tai i lava. Nanga le whaunga ngana reo na Malo Isaraelu. Pea ngō whea tō au tai o tina tai pasta Mike le tai tātou uma lava. Po a lava le menga tai ai. A whai o le tai. O le wha manatu le whaunga ngana i le nei aso lulu. Ma le nei wai aso tāua. Ia o toi nofo i lalo mo mawhau. Awane ia vai sea le atua i lau tai inga. Awane ia va ese nisi mea lava po le anisi mea lava ia va ese i lau tai inga ma lau tō finga ma loo vala wina ai awane ia ru ese le atua maau. Le nganga o le atua pe o le tatalo o le faisalamo. Le li ie wha mole awane i tu ua i mātou au te tū la fua i mai mātou. Awane ia vai sea lo nganga mai mātou. Le nganga pa i o le atua e fesosoani. Nanga wa kele fesosoangi mai tangata. A kele fesosoangi mai tangata. Whaunga ngana o Malo Isaraelu. Wa aipo i eise fesosoani a le nganga pa i o le atua i ata oe mau. Nanga i te wa tele mai fesosoani a tangata. O na maua lunga i leo tātou lotom tātou mawhauwhau. Wale ai eisi tātou whawhitai i lea tua. Nofo i lalo whai se pese whawhitai i lea tua. Anea wa se a le whawhitai e le ngalo i lea tua le tupu. Nanga lewa muri atu e leo si taulanga siri. Muri matu e ma whai taulanga. Ma vatu e le tala. E lea ia ina e oe. Le malu mauna tō finga. O le mea ngā le au whai tauranga. Toi siake ane wha mole. O le mta upu o le porkalame o le tutu la au o le whaunga ngana atu o le Malo lea o le upu lea lea tua. Ngai te uma whau sisi le Malo Isaraelu le tau. Le aipe o ngā mawhai atu le amatanga lava. O le Malo Isaraelu tu tono le upu le atua. Ia e ui a sao o le Malo Isaraelu nei o le tu tonu i. Ai tatou tilo iai. Nanga i te le sea o onga o le Malo le ma mena tupu e te miri nei. Awane ngalo ia te oe. O le nuu au le atua wa umana tutofi e le atua. E le i tofia e mose po apera amo po Isaako po Iakopo. Na to tofia le atua o le tangata malona nuu. Na sau mai le fofonga o le atua. Pa wale mea tu sitalanga whainga kusi i lalo. Wha mau nano. Anga fofonga mai le fofonga o le atua. Isaraelu o lo nuu o a o le lato atua. They are my people, they are my nation, and I am their God. E stio la le upo le atua e tu mau. Mai tara tuspa ia fe mai e mangu le mutia e to ulu le funga a o la upu e le suia e tu mau e whaavavau
E tu mahu le fionga le tua. Memo mua o le fionga le tua na fetalai mai e le tua. Na fofonga mai e le tua. Fa toanga i e tena fa solo mai e a fio mai le tua. E tala noa sa o ale tua yon tangata. O ana au au na. The spoken word of God. Secondly, was the written word of God. Le yei tu spaia. Ngā mata mai le Torah wa angala. Lima tu sia mose. A leo sa uongo sifuru ongo tatu tus. Tu sia tatu spaia. O le upu tu sia le tua. Ma le mea nona tolu. O le upu na whaatino mai e le tua. Firstly was the spoken word of God. Secondly was the written word of God. And then thirdly, o le upu wa li tino tangata. The incarnated word of God. Nga au winga mai a Yesu Kiriso. Wa li tino mai le upu le atua. O le upu a lofa le atua. Alea. Na sauni ale upu a lofa le atua. Mai ale amatanga. Ka koe oa ka koe kusi. Le upu a lofa le atua. Ntana no atua ile. Tai o au staulanga, o staulanga sili. Ma au fai taulanga. E le ka mai fai kaulanga me ngao le malu le sau inga le tupu le fai. Le upu alofa ngā le atua. Koe siaki ange tātou. Tono malu. Po fai lava le ngā ruenga au nā le atua. Po iei se siua. O atu iei le pūlenga i te tono malu o le atua. A o to tonu lava o le malu o le atua, sa moa ma le whaafonga mai. O to tonu lava o le malu o le atua, e o si ei tauranga le atua, e whai tauranga le atua. E le eise loa, there's no politics in the temple of the Lord. Nanga le mea ora kumare kupu, o le mea kau politics. Politics on mea o le, nei whasa mo le porkiki, mo whai lava i longa malos. Fai ronga malosi. Wa control nga ia. Wo ai tono malu tono au na le tua. Wa pule kwaire por kiki se tulo. Fa foatu. A no tapa mai. E le ia ina oi. Mai ona muri atu le ia te ia 𝚟𝚑𝚍𝚎 fai taulanga. A tom fai taulanga le ali e to falu nga furu fa tasi mai o tangata loto te tele a fa fonga mai foi la fa taulanga o taulanga au na le tua tangata e loto te tele fai poe se fulu mane fitua i le fai unga they confronted King Uzziah and said, "It is not right for you, Uzziah, to burn incense to the Lord. That is for the priests, the descendants of Aaron, who have been consecrated to burn incense." O tangata o le alii, o tangata e loto titele. E le loto fa mawalunga e ai tangata o le ali o tangata lo te tele o lo te tele I le koe so o mai fai pesifun mani walu na koe fai tau tina asifun mani walu o na lātou te ele ia usia le tupu wa lātou whape atu ai usia e te lea ia o na whaamu o mea manongi I le alii a o le au fai tau langa o le whanaunga a rona ua whapa ia ina I lātou e whaamu ai mea manongi ma liu ese ia oe le malu a wawa e anga salalava e le o ai te oe se mamalu mai le ali le atua o au na le atua e te tau o na maua le loto tele mai le atua e whapena o na tu maua I ngā ruenga o na malu ma whapena o na maua le malosi a te au as the appointed one of God, the called of God, a servant of God. I must have that strength, that courage
to stay in the temple. Ma fai e au nanga uma le malu. E ui o le malu lea o le whenga tuai. Ai a mai le malu lea. E ka kaunga o maua le malosi mai lea tua. O te tautala ai le mea. O la e se nga whai kongo le malu. Lea wa onga ngā Faugagana. E ka kaunga o maua le malosi. A whai wa kausau le malosi mai fafo. E take over mea o le osi ngā taulanga langa e. A wha makalakana le mene o le osi ngā taulanga a le nguu lea. E kukusa le lei ma le osi ngā kaulanga ka kou. I le whenga inga fōu. E ka kaunga o maua le loto tele, o maua le malosi, o ke kua i e whai au nanga o mai kongo le malu. Ma o longa kaukala pe a kausau le malosi mai fafo. Pe a kausau le control mai fafo. Le ai wha e ese a wala aunga le tua i roto soifua, o tai ma pule uma me taratus pa i o pule uma e mai le tua. A o le pulenga e uma nga vase le tua oi. I le o mai ai tutonu i kau whainga o maua ne malosi. O ke kuai ma o tau tala atu. Faugagana o le malo Isaraelu. A ne o maua le malosi. Fe me walako ki ke e aku e ui lava o le tupu le ka manoa le usia. Ai nga ko kuo si taulanga mwhai kaulanga. Lako maua loko kele e whai atu ai. E whai upu le sifurumana varu rong koe whai tawartina. Ave mai. Usi ai. E te lea iau na wha mua me manongi le alii. A o le au whai taulanga o le whanaunga a rona. Ua wha pa ia ina. E lea ia mai fafo i kokomu. E lea ia o ngai wha mua me manongi. A o le whanaunga a rona. Ua wha pa ia ina mo le malu maunga ngānui. E ese ari mea ngā wha o wingai oe Mr. King. Ese ari mea ngā wha o wingai oe. Wha o oe ke lead ka ngaka i mea umalama. Pare ngā wha o le whangaunga a longa. Mō ngā ruenga i o uma ngā wha pa ia ina. Wha pa ia ina. O le Faugagana na malo Isaraelu. Ko ke le o e ko mai loke me pa ia. Ko ke le o mai loke me o wha pa ia inga. O le a inga o wha pa ia inga. O le uskaulanga na kou mea uma o wha pa ia inga. Wha more au o lokea. Ka ko wha i tete fo i tātou o le Faugagana leo o le malo Isaraelu nei aso. Tātou wha i tete fo i tātou i le mea lea. O le songa whewa, i aku roke mea pa ia. Nei ai. Nanga i ai le mea lea muli mai. Nera whai 𝚟𝚙𝚢𝚑 iwa. O na ita i lea usia. Sailo na 5 le ipu e mua i mea manongi. O lo o ita o ia i le au whai taulanga. O na tupu loa lea o le pela i lona mua ulu. I luma o le au whai taulanga. I le fale o le alii. I tafatafa o le fata e mua i mea manongi. Alleluia. Hai mai le whai unga o le whai pusipun valu e a mata mai ai. Ma liu e se ia oe i le manu a wawa e anga sala lava. I le o ai a te oe se mamalu mai le alii lea tua. Whai unga ngā pusipun valu a. Leave the sanctuary, for you have been unfaithful, and you will not be honored by the Lord God. Sia maliu se tuia mane mane. O ngā rewa yang sala. Ngai le o mai se mamanu o le tua. A fa bere fai posu mare iwa nang fai 𝚟𝚙𝚢𝚑 se toi fai tau sfuru iwa fa mo. O na ita i lea usia. Sailo na 5 le ipu e mua i mea manongi. O lo o ita o ia i le au fai taulanga. O na tupu loa lea o le pela i lona mua ulu i lumo o le au fai taulanga i le fale o le alii.
I tafa o le fata e mu ai mea manongi. Aua na I tatou taa alo I le fale o le alii. Aua na I tatou sopo tapulaa ma sopo le tua oi o tō finga le atua. Nanga lewa umana au mai le lapta inga a au na au si taulanga le atua I le tupu. Ai fai mai fai pusu mariva o na ita I leo le tupu. Vai vai o le malosi e mawai le faa mawalunga wa mawai le se wa mawai le angasala wa mawai male hita wa hita sa moa marisira mai moa mai whaungangana na Malo Isaraelu e le mo le tangata e se lana me fai ai a fautua ina ai to yoso I lon to tama to yoso I lon hita e le a le fa sawa ia fai unga fai posfun mariva o la e u e ia le ipo me manongi e fai atu ai e aua sia aua te faia fa mole tu unei lalo le ipu mai a fio ese malu ai fai atu ai ita nana mena tupu le ita I lumo staulanga I tutonu ne malu o lo fio ai le mamalu sirisiri ese o le atua ai oso le pera moaulu oso le pera moaulu ai fai tau I ro fai tau mua ya fa peti fai tau ai pere leprosy is just ele se mea ai oso le pera moaulu nana fai tau le tina fai po rusfulu Ua baba ai atu ia te io asaraia le fai taulanga sili. Ma le au fai taulanga uma. Whau ta foi. Ua iai ia te ia le pela I lona muaulu. Ona la tau tuli atu aide ia te ia I lea mea. O ia foi ua whata alise ona alu I fafo. A wā ua taia o ia e lea li. Ua taia e lea li. A fua mai ona ua ngā lei loa lea li. A lei loa le tangata lea li I lea tua. Wa lei loa le tangata mangisi a kangaka. O le mafua anga lea e rai ona le loa le tangata le isi tangata. Wa sopo tua oi le pule la isi tangata I le isi tangata. Maanga mea umai fai. O ngai mafua mai. Wa le loa le tangata le tua. Wa le loa le tangata le tua. A le fai mai fai ungo le fai upo e lua se fulu len fai tau le tina. Fai mai. A wā ua taia o ia e lea li. Ya. Fai mai. E fai ungo le fai upo e lua se fulu. E ua lua se fulu. Because God struck him. Kaya leli. Ma fua mai sea. Ona wanga lei loa leli. Lei loa ma tangato leli. Lei loa ma mepa ia leli. Sa moa marsira mai. Moa mari whaafonga mai. Whaunga ngana o le Malo Isaraelu. O le wha amawa lunga o tangata. E ma fua ai o ngā pa uma wana. Le wa a maka le pa u al tupu. E a maka mai le papala o moaulu. Po le pela o moaulu. Fa le pela o moaulu. Se I kilo o maatu tangata. Se I loa atu e le ngata I le whaitaulanga sili maus ngā kaulanga. O I mana au whaitaulanga. Mane au osi taulanga. Ai loa ka ngaka umanama. Langa o le mai lea. E le o se mai fai ngō fie. Pe a maua I tangata. I o ngā pō ia. I o ngā pō ia pe su e le mai lea o le pela.
Nangare mai le fa mai le I aini fo mai se tele I ngā unga pō e le I aingi ka kene e le I aingi vai la au o le mene o le infeki ma mea mo whapenga a o le mai e pipisi. E le I kupura le pele se sia mea o le tupunga mkwa kupu leia mua uru. Nanga o le mua uru e wha mawalunga, o le mua uru le wha alongo, o le mua uru le wha kua inga, o le mua uru makua e sia mea ne mu mawhawhau e makua malo ar mua uru. Fa ku no le pera mo auru se I loa makua e ngaka o kako kai mkua le fi fa longo isis o kako kai makua ne makua fa pala ar ku le mo auru I loa makua e ngaka o fair mer I loa ku tanga na fa taura tina fa po lukas na ngare wa makale downfall of Usaya Sale pela usia le tupu. O le aso na oti ai. Ma ua fale e sea o ia. Ina ua le pela. A wā ua whaate e se ina o ia I le fale o le li. O yo a tama fo ilona tali I na pule le a inga o tupu. O wha masino e ia o tangata o le nu. A ngai loa kua le pela e whai umor whai poe e lusfurua. Whai poe lusfurua. Kuli ro I fafo e le au whai kauranga. Ngā kuli ai fafo I loa loa e usia le pelan meno nong moa. Wha kele a I loa ngā lu ese man malu. Nanga lai loa ngā ia tu la fonga. O le mafua anga I kolu mafua anga ia lai o ngā fale e sea pe isolated le kangaka e maua le pela. Me mo mua langa e pipisi pe mo foia e pipisi fa mai ne le pela I ngā onga po ai le I se kiwa e le ngi antibiotic po ngi me funga ne e kiwa ai ma me no ngalua o le me ka o le social a reason o le kangaka fo ile e fa sa ma malu fa sa ma ni sia occasions fa sa ma public pe o le me nga ye ka ko viki e isolate ke ngofuanga o lo poko nanga pipisi fa ma nanga sauko viki lang kau fa ye experiments ara wanga I akako e so e pola se for covid e mo me e kui mo ko kui longa lua ko kui longa ko o le menanga o le mafuanga longa lua nga e a veitsa ngacha a wai isolate ka kai le ko ya lua se me man menon ko o le meka o le spiritual reason e fa sanga ko ka po I man langa me mo ele ko ya ko inga ka po I man malu pe I do le peran men ko man ele ko mau I fo I o se ka po inga ko se man na vai ir me mo ku pungir ku fa sa malu fa sa me ku moi ka ngaka wa fa sa wa le ai na se ko finga ko fa ia nga ale ngofo nga wa ia po ale pau war me na wo ngofo nga ia nga ole le pela ale ma fa nga ia so lava I am a leper. I've got a leprosy. I am a leper. Awala nga fa mo wala ngale le ustai wala ngale le fautua ina na la wongo folo nga kangaka ke do fa penga mo tanga tulo fa penga mo tanga fa mo walunga no to le fautua ina ne a e uanga bo ko kangwa nga ya isolate nga ya taka le uskai ele fa pe mafua mai o ngisi lava e mafua mai a o nga ya ele fu se mera kua I mai fua ta tou pe a fai bole ko e fiaro I se mea wang fia ngofo nga nga ia e kau kere ia ko isolate kau kere ia ko fai aku ngofo I pe nga oi nga oi ko sa me ku moi kana au ko sa farsama au ko sa lokma e ai o nga ia nga mafua ai ar mena le wo tupu I fai unga ne ne na wa vengi tupu loka nga nga ia ale na wo kura I misio nga kari
e kau ave ko finga ai li yoki man tua o le formula la vanga lea se ilonga e oki akule le kupu fo kwa kofi mai dis kupu kwa o mai ko finga le kupu a le fa mai wa fa masingo lo siona 𝚟𝚑𝗏𝗏𝗏 o ile yo atama wa fairo yo atama fa masingo ngore o le mu ma wa pule me fai uma me uma i ko komo o le fale o le tu ai sia no no kamana ne wa ko wa isolate ono wale ko mfainga ko nga yo me ko nga fa seme wale fa ka ngang ko sa u de me i nga wa ma fu sia ele o le nu ele o staulanga ele o sesi o ia lava nanga ele loa le atua wa ngalo ma wale loa le atua wa ngale mana tua le atua sa moa ne anga ke mo tangata e ke le loa mea ke le kamawa inga ke le maru ma walunga ke le poko ngalo lo le atua na vai le o le tangata ka wale atua o mkwale ya le se atua ia me fai ne ke vai kura e va venga pa uma wala lo tangata na fai ka le fai upe duo o toi o mea na whai e usia, o mea mua ma mea muli. Ua tu usia e 𝚗𝚑𝚎𝚑 𝚘𝚑𝚝 o le atali o a mota. Ua ta oto usia. O whai porua kas, whai porua tasi. O le 𝚟𝚑𝚎𝗏𝗏𝗏 le tupu o usia ngā mata o le lei, ngea o mai ua le lei. Ai o mange le 𝚟𝚎𝗏𝗏𝗏 tupu le i le lei. A ua whai ua nge ua makua le. Mea mua ua le lei mo ia. Lua ua le lei mo longa aina. Kolu ua le lei mo le nuu mani malo. It was bad and it was worse. Ua le lei mo ia lava. O mau le kemi. Ua le lei mo longa aina. Repetition longa aina. Ua le lei mo tangata. A re saudo i fai mai o le wingon fai pungai dua kasilang fai tau tina o le ia ma se me le o kuskusia nalo i Isaia na kari o a mota a re o ka whalongo i le 2 weeks ago le fai muka koko ia i ringi vai aso e le se mea nga kusia o mea mua ma mea muri o mea orang o mea umang kusira pa mau umai nano saudo le ia mar fai upo e luas fut tolu e wha umai. Ua ta oto usia whaatasi mo na tama. Mala tau tanu mio ia whaatasi mo na tama i le whanua e tanu ai ua i tupu. A wā ua whaapea ala tau o ia o le le pela. O na soloa ia ne ai lea o yo tama luna tali e whai matupu. Bai, anga oki a kangurua, e rei kangua whaakasi makupu i kunga mau. Ai ngā kangu whaakasi i le whanua, nga ngau whai mai lako o le pela. Ngā makar ko whinga ma le wala winga di 10 ono tausanga, kua au le lei a kupure usia. Pea e kango isu e mawawai e, au le lei, ma losi, ma lua lii, ta mau a inga. A makara mo kua mea le lei de tupu. Nanga ngofo a inga ako, ai whaai uange o le oki a le pela. O le oki, o le kangua sku ngā mau e kangua i kupu e whailonga i kupu. A o le oki le woki, ku ngā mau le wai, o le ku ngā mau o le pela. O i ngā le pela, o le keiro le pela, o i ngoi a usia. A le ora ka malo ngā le sa kupu. Ngā kupu. A le mea ngā kupu. Ngā makangi a kupu. A le me ngā le ke wai o i ku ngā mau kupu. Se whakari ea, se whamatala. Ngā le. Ngā maka o kupu. Ai umange. Nanga kupu. E umange wa le pela.
ai se ama o le pela se o fa mo wa lunga i o le ko ina vai no fa mo lunga wa for sa pule nga ia fai fe au mo pule nga ia me umana o mo fa pa ia inga mo o pule o fai ina nga pule ko kongo malu malu le tua ha ya nga tere tanga ta fa mo nga fa mo e fa pa ma wa na lo ina ia le tua ya fai ele loa tanga tale tua wa alu fa so a toa tanga o la vai me pa ia ma mea ta o swafo le tua ma le au faringa ruenga to tofia le tua pe wa pu lea mai le pu le anga maros mea le wai uangi le fai unga ile le o tia tupu le nga le o tia tupu le o le tala tu spa ia le sa ukala nga kangu le fangua nga kangu ese nga kangu nga isolate nga fai unga isolate nga oki isolate nga kangu oki fa mau i mo oki le pena lo tanga tawa anga sala i le tu ole menga ta ole le pela fa o ma tatu por kala me ole le pela i le mo winga i le fa leanga ole le pela ole unclean disease ai ako mai i le fa leanga mo tatu ole tanga ta wo ele fa mamaina la na masala siri sa mo mar sira mai mo mai to fa check patato na no winga monio le va yaso o le va yaso e fa manatu wai le taulanga o tongiola o le taulanga mai ai o le taulanga fa mai e tasi ai afe ma fai ona tongiola ina ma fa mangalo ina ma fa mamaina i le toto le taulanga le atu a fai o lo e mai mua mai pe te mai mua muri a fai e le i fa mamaina lo tangata ma lo tangata fa le nganga i le toto pa io Yesu o le taimi tātou te tali tonu ai i le winga moni o le neiva yaso ma le wikeno a ngai mai e le sa taulo o le manu malo le sa taulo le tongi ona fe mai le upo le pese o le sa taulo e mamafa o le sa taulo na amo mapau o le sa taulo na ave ai mea umalava Yesu e fa mamaina ai ro le pela ma lo le pela fa le ananga ai ta pena ai tato mo le manuia o le ola e fa ta lia ne Yesu fa fer da winga na upo o le talia o Yesu o le tatou taritonu i le fa mamaina o tatou o tangata sala langa saude anga sala le tupu le i le va mare tua o saude le pela e fa pipi mai ma fa manatu mai ai o le tangata i le mafai o na fa mamaina i se mea se i vanga nala wa ia i le toto Yesu langa i le tenio Yesu ma sau Yesu ma fa malo lo Yesu le pela pa malo lo Yesu ma i le pela ma fu mai sia si le tu le toto Yesu se isi lava me o le atalea o le toto Yesu e ma mai mea umana ma mai au ma mai tina ma mai metatu fa taita ma fa taila upu o matou tara noa i le wha amawalunga o le loto o le tangata. A do le wha amawalunga na ua mafua ai nei vai aso tau. Ai whai o i le tanu o le tupu o le nepela. Talo whai. Wa le maua se awa noa e wha amama ai. A o Yesu ina wa fio mai Yesu i le taimi o le whenga inga fōu. Na ia wha amaro lo i le mai le pela. A wha pena fō i mātou. Le di ele tua a yeis tangata na lunga le ana leo lunga por kalame ai na che loa na che ele o mauti noa ia po wa mamalon tangata fa le nganga o le tatalo le tua ia lo famia e la o fio ia fa pena le tua ona tari tonu atu o ia ya che oi malau fa o le tanga i le nei vai aso ya le winga moni
O le toto Yesu e whaamama ai o mātou wanga sala. Whaamangalo ai o mātou wa mio ne anga o malawa. Alo whangia le tangata le nama i mātou uma. Whaamanuia le i e o tangata, whaamanuia Samoa, whaamanuia lo nu o Isaraelu, whaamanuia i mātou uma lava. Ia le nāna mātou tatalo whaamangalo fo isa mātou se se. Whaafitaitere Yesu. Amen e ma amen. Lofa tele atu ia te oe manuia tele, te se o tatu o tuni ia i tangata o malava, a mesi rau whainga ruenga tutofia le atua, wha manuia tele le atua i rona nu o Isaraelu, wha aftai ono Yesu. God bless you all. Shalom, shalom.